Swastiastu. Itu. Titiang perwakilan saking Banjar Dauh Pangkung, PKK niki nggih. Titiang jagi masatua I Tuma tekén I Titih. Kacerita mangkin wénten katuturan satua I Tuma tekén I Titih. I Tuma nongos di tilam anaké agung. Ia ditu pepek. Pepek ajeng-ajengan, ia ditu ngisep rah anaké agung, kanti ia mokoh. Nyak masih tiang. Nanging I Titih, ia nongos di dinding anaké agung. Ia ditu berag, ia ditu kuangan amah. Ningalin I Tuma mokoh, kema I Titih ngalih I Tuma sahasa ia ditu matedeh ngomong ngajak I Tuma. Kéné I Titih. Jero, jero anaké gedé. Angob titiang nyingakin jeroné wibuh. Minab jeroné tan kirangan ajeng-ajengan. Dong cingakin titiang jero. Titiang berag. Titiang kuangan amah jero. Yéning ledang antuk titiang, ajak ja titiang siki jero. Anggon titiang sisian jeroné, mangda antuk ledang titiang, titiang pacang nganutin napi pituduh jeroné. Masaut I Tuma. Bangun I Tuma, jani bangun. Eh, Titih, lamun suba kéto pitui buka omong cainé, bapa nyak ngajak cai dini. Kéwala ingetan, eda pesan nyén cai nyalanan loban keneh cainé. Anaké ané loba ento, tusing buungan lakar nepukin sengkala. Apa buin, yén cai iri ati? Anaké iri ati ento pasti lakar nepukin sengkala. Kéto nyén pitutur I Tuma tekén I Titih. Gelisang satua énggal. Kacerita jani, ia I Titih ajaka I Tuma, suba jani ia makakasihan ajaka dua. I Titih demen sajan kenehné mara dadi sisian I Tuma. Suba lantasan kéto jani, sedek Ida Anaké Agung merem-mereman, tondén luung Anaké Agung sirep, I Titih jeg nagih ngutgut Anaké Agung. Wih, bengkung sajan I Titih. Masaut I Tuma. Eh, Titih, done ngutgut Anaké Agung, Ida tondén sirep. Bangun Ida nyanan. Bengkung masih I Titih sing dadi orahin, pegang bedik. Ngutgut Ida Anaké Agung, ngutgut Anaké Agung. Betat Anaké Agung. Wih, Ratu. Jani suba gantiné. Kejut Anaké Agung. Gelunina parekané. Parekan, parekan, titiang sami jak makejang niki mriki. Tapi kadén niki ngutgut. Alihin, alihin. Alihina kén parekané ditu I Titih betén tilama. Tepukina I Titih ditu, luh muani nyelengging ditu. Wiwi, Déwa Ratu, jani gantiné I Titih mati. Saja, mati I Titih ya matiang, kén parekan Anaké Agung. Nésan. Buin kebit-kebitanga betén kasur, gilingin kén parekan Anaké Agung. Tepuk ditu I Tuma. Né, Déwa Ratu. I Tuma mati, masih Ratu. Suba lantasan kéto, jani ajak dua, bapak boté mati ajak dua. Kéto. Sing bisa ngriat indria. Payu mati ajaka dadua mangkin. Sing bisa nyalanin kadarman. Inggih, puput, amonto satua titiang. Om Santi, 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 Om.